ya sifikile bazalwane akhomba zamo silapha kule ndaba esisiza kuyo masifumaneni ke ilizwi likaThixo ngizocela ukuthola nje incwadi ezimbili ivangeli yabhalwa nguMateyu chapter 6 verse 12 siphinde sibaleke siye pha uapostoli Paul uYakobi ubhala chapter 5 verse 16 egameni lenkosi Yesu. Asifundele ke mama. Siqala lapha kwivangeli ibhalwa nguMateyu chapter 6 verse 12. Yeah. Enhloko verse 5 kunesihloko malunga nokuthandaza. Verse 12 Sibonelele kwinswelo zethu zemihla ngemihla usixolele amatyala ethu njengokuba nathi sibaxolela abasonayo ungasiyekeli ekulingweni. Siwele pha kuYakobi chapter 5 verse 16. Verse 16 Ngoko ke zivumeni izono omnye komnye nithandazelane khona ukuze ninyangeke. Kaloku umthandazo womntu olungileyo unamandla angumangaliso. Okay. Siyabulela bazalwane egameni likaYesu waseNazaretha. Ndizacela ufunda ke kwizibhalo ezingcwele zifune ngolhlobo chapter 6 verse 12 usixolele amatyala ethu njengokuba nathi sibaxolela abo banamatyala kuthi. Ya igama lenkosi Yesu ke malibongwe. uThixo wethu asikelele. Into endingayo namhlanje ngamandla kaThixo okanye ngamandla abonakaliswa nguThixo ya kumntu ya ovumayo ozaziyo ukuthi uweak kangakanani. Ubustrongo bukaThixo tatmonakali bubonakala xa umntu eweak. Ya ukuthi sixolele izono zethu okanye amatyala wethu njengoba nathi sibaxolela abanamatyala kuthi okanye abasonayo abanezono kuthi kukufikelwa yi-understanding yokubana wenzelwe inceba. Xa wenzelwe inceba lento idinga uba nawe wenzele inceba. Sinelishwa ke ngoku ayisiselishweni lokufumana abantu abafuna ukwenzelwa inceba kodwa bengafuni ukwenzela inceba. Uyabona kunezikoli esisindiswa kuzo nguThixo imihla yonke
ezinye zezikole uma zingake zibuzwe zingake zithethe inyani bakhona abantu ebendiselungelweni lokubangcweleha engazange ndabangcweleha noba sincedwa nguThixo kodwa sincedwa nguThixo sisesandleni sesikoli asincede ke uThixo kodwa uma ungajonga ufumanisa ukuthi kunabantu abanathi xa bebamba isikoli nditsho thina abakholwayo ya angathi umuntu umele ayifumane ichance yokubana enze something kwisikole esingamenzanga nto angasibulala kodwa senzelwe inceba uThixo udinga abantu abazoyi-understanda le nceba benzele yona uma ucela ukuthi mawuxolelwe understand ukuthi nawe funeka ube ngumuntu ozokwazi ukuyenza lento yi-relay uyayinikwa nawe funeka uyinikezile awukwazi ucela uxolelwa ewungaxoleli wena sidinga lento ukuthi lento uyishumayelayo ibe yinto yenzayo uxolo olu esithetha ngalo esibe yinto esiyiphilayo sikwazi masicela uxolo kuThixo sibe nathi siyalenza uxolo siyabaxolela abantu sandelwe ngabantu abangaxoleliyo kodwa abalucelayo uxolo uyabona lento yokungabi naxolo yingxaki enkulu bazalwane elimaze ibandla likaThixo bayakholwa abazalwane siyaqhubeka siyakholwa kodwa believe me uninzi lwethu libanjwe kukungaxoleli alibanjwanga yenye into ukungabi naxolo sikholwa ezinitsi izono esingqubeka kuzo kodwa esona sibamba abantu bangayi phambili kungabi naxolo belicela uxolo bona kunabantu sebekhala sebecela uxolo ungumntwana kaThixo kodwa ungakwazi ukumxolela kodwa wena you demand ukuthi inkosi ikuxolele uThixo ufuna abantu abazakwenza lento bayishumayelayo sishumayela uThixo noxolo sishumayela uThixo ukuthi izani kum nina nonke nibulalekayo enisindayo ngumthwalo noba izono zenu zivele ezabomvu zayingqombela edinga uThixo nozihlamba ezibe mhlophe njengekhefu if uThixo uyakwazi ukuzihlamba izono who are we thina singakwazi ukuxolela uma sifunda kuYakobi uthi izwi likaThixo xelela nani iziphoso xelela nani izono ukuthi mntakaThixo ndonile andonanga wena kodwa ndona uThixo ma isolution iyeza lokuthi ndinyangeke likuwe noba ndicela uxolo kuThixo kodwa uThixo lento yenze irelay ukuthi mna ndinguThixo ndihlala emajukujukwini ndihlala nasebantwini uma uthetha nomntwana kaThixo uthetha nam ndinguThixo ndiyakwazi ukungena uthi mawuthethane naye umntwana wam uxolo lam elithi izwi likaThixo andiliniki njengokunika kwehlabathi lenzeke siziziteringi endaweni kaThixo uThixo uthembe thina akakwazi umuntu mayefike kuwegula aphume sagula akakwazi uThixo umuntu mayemthumele kuwe ukuthi wena you are the solution ungumhlanguli kulo muntu aphume esagula asinokugqitha si-social worker i-social worker ezikwaziyo ukumkhamfatha umuntu ezikwaziyo ukubana umuntu mayenengxaki aphume umuntu ethi ndiyawubona umahluko sinoThixo thina ongaka
singakwazi ukuthi bayifikile kuthi athi ngiyagula mntakathixo iliso lam libona into engabonwayo ndizozihle bazalwane zonke ezi zinto nguThixo lo sithethani ngaye uma sisithi siqolele Nkosi sidirect kuThixo njengoba nathi sibaxolela abasonayo uma sisiya emntwini sidirect kuThixo but we have to via umuntu ya umuntu sendaweni kaThixo ezikhona izinto odinga ukuba mawuzithetha kuThixo uzivayise emntwini ukuze impiliso yakho ifumaneke ubulaleke uthi no ndiya kuThixo mna abe sithi uThixo nakumntu ozothi mawudibene naye akuncede ngoba ndibeka amazwi wam kulo mntu injalo lento usikolele izono zethu njengoba nathi esibaxolele uyafuza uyijonge kuqala ukuthi Nkosi yam ngazi uba mna ndinalo na uxolo bangapha abantu abandonayo endisatshoyo namhlanje ukuthi Thixo ndixolele kodwa mna ngeke ndimxolele ubani Thixo ndixolele kodwa ubani ngeke ndamxolele into awandenza yona wandilimaza kabuhlungu ndandimthembile worse and worse she or he was my friend wasisihlobo sam ndimthembile ndimthanda ndimxelela zonke imfihlelo kanti ngalo lonke elo xesha uyandijikela uyandibackstabha ngeke Thixo ndimxolele kodwa sisise into ethi namhlanje sixolele amatyala wethu njengoba nathi sibaxolela abasonayo lento ufuna uThixo akwenzele yona yenze nawe ngoba iyeza kulomnye likomnye iserelay lento ndiyakunika uyandinika akwazi ukuthi mawudinikile ndingakuniki siyadingana noba ndikwenze ntoni today but tomorrow ndizawuba luncedo lakho ngomso uzoludinga uncedo lwakho kum uzothi uthi kwenzise mna avele uSathana akubonise uba uyakhumbula wakwenza into ethile uyakhumbula wakwenza into ethile awukwazi ukuthi ungamxolela bazalwane asinayibalekela into ethi izinto esizenzileyo sometimes yasivalela izinto esizenzileyo whether we like it or not sometimes siyasivalela but we have ubana sibe ngabantu abazokhumbula noba wenzeni ndiyakusuka ndiye kubawo ndithi bawo ndonile uzithobe andisafanele ndiyayibona leyo bandonile ndizovuma ukuthi ndixolele kodwa kuvumeni kwam andisafanele even to be kwipati yabantwana bakho ndifanele kuba ngomnye wabaqeshwa bakho kuloo nto leyo yonke uThixo abona inhliziyo evumayo ukuthi ndonile akuxolele ya sithi ngabantu abanjalo today bazalwane ivangeli siyilimaze ngokwethu and we still continue siyakholwa but sisayilimaza ngokungabi naxolo ayikho into esizo-overcome ngayo kweli hlabathi ngaphandle koxolo elithi izwi kaThixo ihlabathi eli liyakunazinga lento uba ningabafundi bami inyaniso ngoba nithandane ngeke umthanda umntakwenu ungenaxolo ngeke umthanda udade wenu ungenaxolo sithi ngabantu abazoba zii-peacemakers abazakwenza uxolo nabanye abantu bazalwane akukhathalisekanga kuThixo noba iproblem okuyo ingakanani uyakwazi umuntu you are facing the same problem eze kuwe athi mntakaThixo andibonanga omnye umuntu ongandisombululela le ngxaki andinaxolo nomyeni wam andinaxolo nonkosikazi wam andinaxolo nabantwana bam kunefemeli ezingasathethaniyo wabreaka kwangena umoya wokungabi naxolo into encinci
ngaba yinto enkulu. Namhlanje uma mbuza ehleli phansi kwenzeka ntoni, khawungincede ngixelele yaqale laphi lento, athi mhlambi yaba into encinci yoba ndive ukuthi uthethe ngami. Wathi noba sendimvile selebuye ezithoba ndaqonda hayi sondilimase enough, ngeke ndibesaxolela. Kunabantwana abangathethiyo nabazali babo today because of there is no peace. Semele sijongani today, abantu bezalwa kunye abathethisani, there is no peace. uThixo uze usinikeza uxolo lakhe uthi sibe nalo ngakumbi ngokugqithisileyo. Uthi umthandazo sixolele bawo amatyala wethu njengoba nathi sibaxolela abo basonayo. Uthi kuYakobi xelela nani iziphoso, lento you need it to go forward. Ukuthi iziphoso zenzileyo uthi utata uShongwe ubusekile umuntu osabona amaphutha wakhe engekadluli kulo mhlaba, asakwazi ukuzibona ukuthi ndenze longo andenzanga right. Sigolele ngabazali abaphakamayo abaphakamileyo noba selezibona athi I cannot, ndingubani mna, ndingubani mna uba ndingazithoba zokuthi I'm sorry kuye uzondibona ndi-weak. Bazalwane, uyabona lo mntu simamkelele uyinkosi uKristu Yesu sometimes usenza weak ukuze kubonakale ubustrongo bakhe. We have to be weak ukuze kuvele ubustrongo bakhe. Kunezinto enyanisweni nyhani awukwazi sometimes ukuthi ungonanga uyakwazi ugoba emntwini uthi xolo, but uma sefikile yena uyakuthoba athi go kuye umbonise ubana unoxolo, uyocela uxolo. Abe sithi hayi man lento was nothing, ayo issue yobana ungathi wonile, but abethe umoya ngcwele umoshile. Uma kuthiwa yena wathi wonile, noba the opposition say this was nothing, as long ulenzile ilizwi lakhe ukhethiwe. Never mind ukuthi lona uthi yena ibingeyonto inkulu lemphakathiko ebenode ibangela ubana ungakwazi ukuzithoba. Uyabona umuntu bazalwane ochayayo onqanqathekayo akakwazi ukulala engatshayanga. Because intoni icuba lingenile phi emithanjeni okanye emzimbeni wakhe. Nomuntu ongenwe luxolo akakwazi ulala engakhanga ulenza uxolo, ulale phaphama because lo uthethe naye uthe go and make peace. Usixolele baba njengoba nathi sibaxolela abasonayo thina. Udinga abantu abanjalo Yesu, udinga abantu abanjalo abazo understand ukuthi this is not about me only, it's about nabanye abantu, ukuthi lento uThixo ayityale kubo nami ndiyityale kwabanye abantu. As I'm saying sibaleke irelay bazalwane, lento ayo yakho, lento ayo yami yeyethu le. Kwi-relay I used to say siwina as a team, akho mntu uphumelela yedwa. Nobana lona uwiki namhlanje but ngomso uzomdinga, kuyena ngomso uzokuphakamisa. Angafana bewiki namhlanje, ungambona njengomuntu ongaxoleliyo namhlanje, but tomorrow ikhona into ezoma phaa ikuxake udinge yena. Siyadingana bazalwane, uyamdinga lungekho strongo wena strong, ngoba ngomso uzoba strongo ube weak wena. Kubalekile ukubana sibe ngabazalwane abasunderstandayo bazalwane. Ukuhlambulula okanye ukuxelelana iziphoso yimpilo kuthi. Ukuhlambulula ukuxelelana iziphoso yimpilo yethu esiyiphilayo. Ayikho nje impilo eshayinisa inkolo yethu ngaphandle kokuhlambulula. Yeyona mpilo ebangela kube nejoy, kube nepeace ngaphakathi. Xa uzivumile izono zakho uva kamnandi. Bangosami, I feel
ukuthi nansi lento. Bazalwane, kumnandi ukuthetha noThixo uthi Thixo wami ndiyaxolisa ndonile. But there is a peace oyifumana ngothetha nomnye umuntu. Kubekho ubuhlobo uthethe noThixo osemthwini ukuthi Thixo ndikonile. Umntwana kaThixo elizwi kaThixo uthandazele ngoba isono siyagulisa bazalwane. Isono siyagulisa abanye abantu abaguliswa ngazizifo kodwa izifo sizalwe sisono. Ukubona kunezinto okuzitsalayo ebezingadingeki kodwa ngenxa yobana ukuyintertaina uhlale kwenzakalisa. Uyabona isono siyile ndlela bazalwane. Uma sesifikile uyabona uSathana don't have a problem with you xa ungasivumanga isono sakho. Uyakwazi ukugcina masuva kamnandi. Banisa abazalwana abakhonzayo bekhonza beva kamnandi angabi nangxaki. But into egadileyo uma ungamosha ukusivuma isono angaba nengxaki. Yena uva kamnandi nobusimisiwe uma ungasivumanga isono sakho. Kodwa once uthatha istep sokuthi usunderstand ukuthi andimelanga kuba ndinje. Andimelanga uba ndigcinile lento. Badla ngokwenza umzekelo abanye abantu bathi kuba nezikhongwane ezibekwayo mhlawumbi nasezindlini. Ngokodwa ke kula matyembe sihlala kuwo sibeke isikhongwane phaa uzawufika umuntu ajingise mhlawumbi ibhaji besisithethe zasikhongwane afike nabeke nenye into siye sisihle sasikhongwane siye sigobe izono zinjalo. Siqala kancinci sikulimaze ngemva koko. Uthi uThixo wethu masixelelane iziphoso sithandazelane ukuze siphile siyeza lomnye ikomnye. Uzohlala ubaleka kude kube nini usithi soze ndiyithethe lento komnye umuntu. Kuzode kube nini ngoba ubaleka nempiliso yakho. Uzogula ugule kude kube nini ngoba ukuphila kwakho kusekudibaneni nalomuntu. Bazalwane, noma sizithethe izinto kodwa you have to check umuntu ozithetha kuye izinto. Abanye bethu balinyazwe ngabantu abanye abazithethe kubo. Wazithetha kuye mthembile kanti uzophuma nayo. Kodwa I'm here to say as long ulenzile izwi kaThixo umuntu kaThixo ubona yena angathembakali aphume nento yakho kwenye nento oyazibe yakulimaza yeyakhe leyo wena ulenzile izwi kaThixo. Tell me bazalwane, if ekuhlambululweni kwam ndithe bendinengxaki ngikhomplikekile ngoba bazalwane isono siyamqhela umuntu angonwabi ndithi nawufika uthatha umonakali mntakaThixo ndinengxaki andivani nonyana wam phaa ndisivume isono sam ndive kamnandi ndibona kubuyele izinto ebezibuye nguSathana ngoba isono sinezinto esizibhala apha enhliziyweni yomntu. Ndive kamnandi masendisiva ngoku kuthiwa uthethe ngam ngale nto bendiyithetha kuye komnye umntu. Ingaba kuzawutshintsha ongakuva kamnandi bendikuvile? Ingaba izawubangela ubana ngoku uthi okay right ndiyazisola ngomxela kwam but uma ndiyazisola mandizisole nangejoy le ebibiwe nguSathana eyabuyela. Ngoba bazalwane uSathana unalo ngxaki ayenzayo ebantwini ukuthi babe khona abantu abathi ngosam uyenzela sometimes ukuthi yabona nje bendingumayongo ndingulaa mntu ngosungakwazi ukuthethela phansi. Sometimes uthethe into umonakali kanti ukhona umntu othe wayiva le nto. uSathana afuna ukungcolisa ntoni igama likathatha umonakali ngoba into bendithethe umuntu bendithethe kuye le nto ubani thatha umonakali. If you ngomnye umuntu ayithethe xa seyivakala phaa ndizothi hangala bendile kodwa umonakali iphume njani. uSathana unalo bazalwane singabantu bokuthandana thina whether undilimazile whether undilimazanga. Izwi lithi uba ndingabafundi baminyaniso ihlabathi abantu abangakholwayo bayakubona ngale nto ngoba sithandana. Sipresa sipreacher ukuthandana sincedwa yiNkosi uYesu.
bazalwane kunezinto esingeke sikwazi ukuzenza. Yabona ndicheka ilizwi pha elithethwa elizwi laThixo lithi uma omnye ekubetha kwelicala mnike lelicala. Elo lizwi elo angeke ulenze ukule nyama. Le nyama ngeke ilenze, kodwa uma ukuthiko ukumoya ayinto elula le. Yabona izinto esisinzimelayo is because we are still living on this flesh. Mase siphuma kule flesh esingena kwi-original life yethu esadalelwa kuyo engumoya, zininzi izinto esawuzenza. Baxolele, sixolele Nkosi njengoba nathi sibaxolela abasonayo thina. Ushumayela loo nto Yesu ya kule vangeli kaMateyu ukuthi uxolo mayibe impilo yethu. Sizazi ukuthi asikho bhetha abazalwane kunabazalwane esibabona besezonweni namhlanje. Uyabona abanye basavayiswa basagcina ngabom pha kuThixo pha ezonweni ukuze ube ngathi uyaqiniseka ekushumayeleni. Bagcinwe ngabom ngoThixo ezonweni ukuze wena ube ngathi uyaqiniseka phi ekushumayeleni uYesu. Jonga impilo kaMoses. uMoses bazalwane, if it was me I would say uThixo uyandibhanqa Moses. Ngeke uThixo athi kuwe hamba ya kuFaro, but the same Pharaoh athi ndizamenza abe nenhliziyo elikhuni. Ndingathi uThixo uyandibhanqa Moses. Ayikho le nto uThixo athuma kuyo. Uthi komama ngabasibona uFaro ukuthi makabe nenkani ukuze uMoses naye aqiniseke ekwenzeni ilizwi likaThixo. Uma ungaqiniseki ekulenzeni uzohlala usithi uFaro unenkani, obviously nenkani ukuze nawe ube nenkani ekwenzeni intando kaThixo. Uyabona bazali lapho lento. So uyabona if isijonga uShadrach noMeshaki noAbednego ebengeka vele indoda yesine emlilweni, if bona abengazange bathi stick on kulento bayikholelwayo kuYesu uThixo abanaye, if adawuta akuthiwa nanku umlilo baqonda mababuye umva ebengeke avele. Wayelinde ukuthi mabafakwe ingathi wayesithi mayithetha athi ngathi lisabafaki. Ndiyabona nje belithetha nje ndilinde malibafake ukuze ndivele ndindoda yesine emlilweni. Sixolele Nkosi izono zethu njengoba nathi sibaxolela bazalwane. This is iyasetyenzwa lento yezono, siyaphazamiseka imihla yonke. Kunezinto ezizakishayo uthi uma uhamba uwakisheke entweni. Siyadinga ubana uunderstand ukuthi the way out kubana ucela uxolo kuThixo. It's not to go as if akwenzeka nganto, kodwa the way out yokuze uve kamnandi ebomini bakho yokuthi ubuyelwe zizinto apha endleleni othe mawuhamba wahakisheka ezashiyeka ukuze zibuye. Yokubana uunderstand bana silahleke phansi. Ingathi ngathetha into yomnye utata ethi izwi kaThixo ube lijoni. Lo tata enephakathi lakhe ethi phakathi lakhe umuntu oyemgadile ibodyguard ithema uma ingqasha itolo okanye ngathi sisibhamu kwentsuku sikhoyo iyadubula ngempazamo lo muntu imgadileyo. Izwi kaThixo wathi mayethetha lo tata wathi ndikhuphele ngaphandle ngoba ndilimele. Sidinga abantu abanjalo abazo-understanda ukuthi uma ulimele asikwazi ukuqhubekeka abazalwane kodwa ulimele. Sidinga ubana xa ulimele uzive ungaqhubekeki, hlala phansi, nyangwa ukuze uphinde uqhubekeke. Every player kwisoka nakwisport mayilimele ikhutshelwa ngaphandle inyangwe uzibuyele egemini. Sithi ngabazalwane abanjalo abazaba honest kubo. Ungabikho honest abantu bazalwane, andikhathaliseki noma bakuthiwa ndizawushumayela namhlanje. Uma ndiziva ubana ndinengxaki, ndisengxakini, it's better ndidisappointe nina kuloba ndidisappointe uThixo. It's better ndidisappointe ndithetha umayongo akashumayelanga
besilindele uba uzoshumayela yena akakhange ashumayele usiphoxile kulungile ndiniphoxe kunoba ndiphoxe lona ondaziyo kodlula nina ukuthi ndimdaka mamdaka awukwazi ukuzoma kule ndawo uzazi umdaka sidinga uba sibe ngcwele ngoba lithi izwi kaThixo iba lingcwele ngoba nam ndingcwele sidinga abantu abanjalo noma ekaba uhlambile kusasa mawuphinda uhlamba late amanzi wakho anensila insekile ngale into leyo akathi amanzi ubuhlambile kusasa ba uye waphuma wahamba ngisho songasangcoliswanga kodwa ma u-understand ba impilo yakho kumele bawuhlambe uthi mawuphinda uhlamba amanzi wakho abe nensila kunjalo singamakholwa kunezono esizaziyo ezono esingazaziyo elithi izwi kaThixo uthe mayethetha uthatha uYobhi wathi mayisidini kuThixo athi Thixo abantwana bam kunokwenzeka babonile athi nali thini endiza ngalo kuwe Thixo ngenxeni yabantwana bam sidinga nje abantu abanjalo bazalwana ukuthi sometimes you have to take a punch for your brother. Yazi kunento yandivelela ngenye imini kule nto yokuwa kwabazalwane wathi umoya ingcwele kum kwenzeke njani ndingamboni ukuwa kwakhe kodwa ndiyakholwa bazalwane you are my brother, you are my sister ayeva ndikufile apha kuma ikhona into engabi right andikuva yabona ngoku ikhona into engabi right athi kwenzeka ntoni because andikuva ngoba siyavana mos bazalwane kuba singabelana ngobizo into kuwe into kuwe I feel what you feel uma kusithi indumiso unosana oluphumayo ku I feel whom you feel egameni lenkosi Yesu kunjalo bazalwane sidinga nje lompilo ukuze sibe ngabantu abaxelelana iziphoso. That's the only solution esizophila esizophumelela ngayo kwehlabathi ibiwe lenkonzo kodwa uThixo yeyona nkonzo asayidemandayo even today egameni kaYesu.